Hacer cortes verticales a lo largo de uno de sus bordes. En la segunda fila, colocar el pétalo en medio de dos pétalos anteriores. Aplicar silicona en el centro de uno de los lados de la hoja. Necesitamos cinta satinada blanca, cinta satinada verde, cinta satinada negra, cinta satinada blanca, tijera, encendedor, pistola para aplicar silicona. Toma la cinta blanca. Cortar con la forma de un pétalo de esta manera. Sellar el borde con el fuego del encendedor. Marcar una línea en el centro. Y darle forma en curva a esta parte del pétalo. Así queda. En total son 16 pétalos. Toma la cinta negra. Pegar con silicona. Doblar en 2. Hacer cortes verticales en todo su borde y en la parte del doblez. Aplicar silicona en el otro borde. Enrollar. Así queda. Toma la cinta blanca. Hacer cortes verticales a lo largo de uno de sus bordes. Dar forma de curvas con el calor del fuego. Aplicar silicona a un lado del botón negro. Pegar la cinta blanca. Así queda. Toma un pétalo.
Pegar en el borde. Toma otro pétalo. Pegar juntito al anterior. Repite el mismo procedimiento hasta acabar con toda la primera fila. En la segunda fila, colocar el pétalo en medio de dos pétalos anteriores. Hacer lo mismo con el resto de pétalos. Toma papel delgado. Puede ser papel higiénico. Doblar 2 veces. Aplicar silicona en la parte detrás de la flor. Colocar el papel hasta rellenar todo el espacio. Corta las puntas de una pieza de cinta verde. Aplicar silicona sobre la parte detrás de la flor. Pegar la pieza verde. Toma otra pieza de cinta verde, doblar en 2. Cortar con la forma de una hojita. Sellar el borde con el fuego. Pegar en la flor. Repetir lo mismo con el resto de sépalos. Esta canastita será la base. Colocar una pieza de Tecnopor en el interior. Colocar las gerberas, previamente aplicando silicona. Y complementar con hojas. Para las hojas, toma 2 piezas de cinta verde. Poner su lado satinado cara a cara. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Aplicar silicona en el centro de uno de los lados de la hoja. Colocar el alambre. Y después el otro lado de la hoja. Sellar y dar forma al borde con el fuego.
Agregar cinta floral en el alambre. Colocar en la canastita. Agregar 3 hojas más. Agregar también cinta blanca en el asa. Y un pequeño lazo. El tutorial te lo dejo en la casilla de descripción. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!